מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף סג עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. די גמרא גייט יעצט ברענגען עטליכע מימרות אלעס בשם רב אלעזר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב אלעזר זאגט רב אלעזר, כל אדם שאין לו אישה, א יעדע פרוי וואס האט נישט קיין ווייב, אינו אדם, דעם טיטל פון אדם דאס קומט זיך אים נישט. שנאמר ווי די תורה זאגט אונז, זכר ונקבה בראם, און ביים סוף זאגט אונז די פסוק ויקרא שמם אדם, דאס הייסט ערשט ווען מאן און פרוי איז צוזאמען, דעמאלס ווערן זיי אנגערופן שלימות, דעמאלס ווערט עס אנגערופן אדם. דער מענטש פאר זיך איז האלב, די פרוי פאר זיך איז האלב, די מינוט זיי קומען צוזאמען ווערט עס איין גאנצע unit און דעמאלס ווערט עס צו אדם. ואמר רבי אלעזר נאך א זאך זאגט רבי אלעזר, כל אדם שאין לו קרקע, א יעדער מענטש וואס האט נישט קיין קרקע, אינו אדם, ווערט נישט אנגערופן קיין אדם, שנאמר וואס די תורה זאגט אונז, השמים שמים לה', והארץ נתן לבני אדם. יעצט באלד וועט מען זען שפעטער אז רבי אלעזר מאכט אוועק, דער וואס ארבעט מיט קרקע, אה, ס'איז א שוואכע ביזנעס, שוואכע income, טו דאס נישט. און דא זעה איך אז ניין ער פארלייגט זיך פארקערט מען זאל האבן קרקע, און די תירוץ איז, דא רעדט מען פון אזא סארט קרקע צו וואוינען אויף דעם, האט א שטיקל לאנד, קען זיך בויען א געשמאקע הויז, קענען וואוינען דארטן, האט מנוחת הנפש דארטן, און א מענטש וואס האט דאס נישט, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווערט נישט אנגערופן קיין אדם, היות די תורה זאגט אונז, השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם. ואמר רבי אלעזר נאך א זאך זאגט רבי אלעזר, מאי דכתיב, אעשה לו עזר כנגדו, דער רבונו של עולם זאגט כאילו אויף אדם הראשון, אעשה לו עזר כנגדו, און אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל דרש'נען, זכה עוזרתו, טאקע אויב א מענטש איז זוכה און ער באקומט א גוטע ווייב, איז דעמאלס עוזרתו, פארקערט זי העלפט אים, לא זכה, אבער אויב האט ער נישט זוכה געווען, דעמאלס כנגדו, פארקערט זי ארבעט אקעגן אים, זי מאכט אים זיין לעבן שווערער. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, אמר רבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אזוי, פארקערט, אז רבי אלעזר אמר רבי אלעזר פרעגט א סתירה, כתיב אין איין פסוק שטייט כנגדו, כנגדו, באמת קען איך טייטשן, זי געבט אים מלקות, זי געבט אים פעטש. ווייל מען קוקט אריין די תורה, ווייסט מען דאך ס'נישט דא קיין פינטלעך אין די תורה. און ווען די תורה זאגט אונז אעשה לו אעשה לו עזר כנגדו, אונז ווייסן מיר די מסורה איז כנגדו. אבער באמת קען עס אויכעט ליינען כנגדו, און כנגדו מיינט זאל אים געבן פעטש, פארקערט זי מאכט אים א שווערן לעבן. און פון דעם פרעגט רבי אלעזר באמת איז דא א שטיקל סתירה, ווייל כתיב כנגדו, באמת די לשון אז איך האב נישט קיין פינטלעך וואלט געשטאנען דארטן כנגדו וואס מיינט זי קען אים שלאגן. וקרינן, אבער איך קען עס ליינען די וועג וואס אונזער מסורה איז, כנגדו, פארקערט זי איז אקעגן אים, זי העלפט אים. און אויף דעם האט ער דאס אויסגעטייטשט אז זכה איז כנגדו, אויב האט ער זוכה געווען, דער רבונו של עולם שיקט אים צו א גוטע פרוי איז עס אוודאי כנגדו, און דאס מיינט נישט אייביג אז זי איז מסכים צו יעדע זאך וואס ער זאגט, ס'מיינט נאר צו זאגן אז זי שטעלט אים אויפן פיס, זי זאגט מיין לעבן, איך ווייס דו ווילסט מאכן אויף אזא מהלך, אבער ניין איך מיין דאס איז בעסער, לאמיר עס אדורכנעמען, לאמיר עס אדורכשמועסן, לאמיר זיך אויפבויען צוזאמען, לאמיר וואקסן צוזאמען, so דאס מיינט נישט אז יעדעס מאל מיר זאגן יא דו ווילסט, יא יא שעפעלע ס'איז גוט איך בין מסכים איך שפיל מיט, אוודאי נישט. זי איז טאקע כנגדו, אבער כנגדו אויף אזא סארט וועג וואס זיי בויען זיך אויף צוזאמען. אבער לא זכה, אמאל א מענטש איז נישט זוכה, וואס געשעהט איז, מנגדתו, פארקערט, עס קומט פון לשון מלקות, מיינט נישט דווקא פעטש, אבער מיינט זי געבט אים א שווערן לעבן, יעדע זאך וואס ער וויל גייט ער פונקט גייט זי פונקט פארקערט, וואס ער זאגט יא זאגט זי ניין, איז יעדעס מאל זי פשוט מנווט וואס זי וויל נאר טון איז אלץ אקעגן אים, און אויף דעם זאגט רבי אלעזר ס'איז טאקע אמאל אזא סארט זאך, אמאל איז זכה און אמאל איז לא זכה. דערציילט די גמרא אז אשכחיה רבי יוסי לאליהו, רבי יוסי האט געטראפן אליהו הנביא, איז אמר ליה רבי יוסי זאגט צו אליהו, כתיב אעשה לו עזר, לכאורה במה אשה עזרתו לאדם, מען דארף אביסל פארשטיין וואס דא די שאלה געווען, מעיין בראשונים מעיין מהר"ל, וואס איז בכלל דא געווען זיין גאנצע קלער, ער פרעגט כאילו די פרוי וואס העלפט זי פאר דעם מענטש, וואס העלפט זי פארן מאן, אבער אמר ליה אליהו הנביא האט געענטפערט און ער זאגט אים, אדם מביא חיטין, קלער אריין, דו מאן דו ביסט אויפן פעלד, דו ברענגסט אהיים חיטין. חיטין כוסות? צום סוף גייסטו יעצט עסן חיטין? וואס עפעס? דו האסט א פרוי וואס איז אינדערהיים, זי מאכט דיך א געשמאקע ברויט, זי מאכט דיך א געשמאקע קוכן, וואס הייסט וואס פרעגסטו וואס טוט די פרוי, מיט וואס העלפט זי אים, אוודאי העלפט זי אים. די זעלבע זאך איז פשתן, ער ברענגט אהיים פשתן, איז פשתן לובש? וואס ער טוט אן עפעס שטענגלעך פון פשתן? ער טוט אן געשמאקע קליידער. ווער האט דיך געמאכט די קליידער? ווער האט דיך גענייט די קליידער? ווער האט צוזאמגעלייגט די קליידער? ווער האט אלעס געמאכט? דאס איז דאך דיין ווייב. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן, איך פארשטיי בכלל נישט וואס דיין שאלה איז, אוודאי העלפט אים פאר. לא נמצאת מאירה עיניו ומעמידתו על רגליו. זאלסטו וויסן, פארקערט זי איז די פרוי וואס העלפט אים, זי שטיצט אים, און זי איז די וואס טוט אלעס פאר אים, ממילא זאגט ער לא נמצאת מארה עיניו זעסטו דען נישט ווי זי באלייכט זיין וועלט כאילו מעמידתו על רגליו, און זי ווי זי שטעלט אים אויפן פיס, קוק וואס זי טוט אלעס פאר אים, צו ס'איז די עסן, צו ס'איז קליידער, צו ס'איז די גאנצע household מיט די קינדער, און מילא זאגט אים אליהו הנביא אוודאי האט דער רבונו של עולם געמאכט א פרוי, און וואס די פרוי איז דא צו העלפן דעם מאן, און צוזאמען קענען זיי אויפבויען א הערליכע שטוב צוזאמען. ואמר רבי אלעזר נאך א זאך זאגט רבי אלעזר, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, זעה איך דארטן אז דערציילט די גמרא אז מלמד שבאדם על כל בהמה וחיה, אדם הראשון פשוט פשט, אז מען ליינט פשוט די ווערטער שטייט כאילו ער האט געוואוינט צוזאמען מיט יעדע בהמה מיט יעדע חיה, ולא נתקררה דעתו, אבער גארנישט האט אים אנגערירט כאילו גארנישט האט אים, דאס רעדט נישט צו אים, עד שבא אל חוה ביז ער איז געקומען צו חוה, און אויף דעם האט ער פארשטאנען אה, דאס איז פאר מיך. און פאר דעם שטייט טאקע אין די פסוקים, זאת הפעם, יעצט, דאס הייסט נישט געווען עטליכע מאל אנדערש וואס איך האב פרובירט, דאס האט נישט געטויגט, זאת הפעם, יעצט איז דאס געלונגען, יעצט איז דאס דווקא געווען די ריכטיגע קאנדידאט. ווי די ראשונים אלע זענען שוין מסביר, אוודאי עס קען נישט מיינען אז אדם הראשון האט געוואוינט חס ושלום מיט אלע בהמות, ווי מיר ווייסן איז א איסור צו גיין וואוינען מיט א בהמה, נאך מער ווי דאס א בהמה וואס מען האט געוואוינט מיט זי קען שפעטער נישט האבן קיין קינדער, און אוודאי די אלע בהמות האבן דאך שפעטער געהאט קינדער. די מהרש"א איז מסביר, אפשר איז דאס נאר געווען נאכדעם, זיי האבן שוין געהאט אלע קינדער, מילא האט זיך ווייטער געצויגן די אלע חיות. אבער על כל פנים זאגן זיי אלע זאלסטו וויסן עס קען נישט מיינען פשוט פשט אז אדם הראשון געוואוינט מיט די אלע חיות מיט בהמות. נאר אדם הראשון, מיט זיין גרויסקייט, האט ער פארשטאנען די תכונת הנפש פון יעדע בהמה, האט פארשטאנען די תכונת הנפש פון יעדע שרץ, פון יעדע חיה, יעדע זאך האט ער פונקטליך פארשטאנען וואס איז די אייגנשאפטן פון דעם, וואס איז זיינע כוחות, וואס איז זיינע מעלות, וואס קען ער אויפטון אויפן וועלט, וואס קען ער צוגעבן צו די וועלט. און מילא האט ער געדארפט שטודירן אין יעדער איינעם, ווי אזוי גיי איך דיר רופן, וואס איז דיין נאמען, דו ביסט א חמור, דו ביסט א כלב, דו ביסט א שור, דו ביסט א פרה, יעדע זאך האט ער געדארפט אנהייבן צו געבן נעמען, און דאס איז געווען די זאך וואס ער האט זיך געדארפט קאנצענטרירן, און נישט חס ושלום צו זאגן אז ער האט געזען, איך גיי וואוינען מיט אזא זאת, אוודאי נישט. נאך מער ווי דאס, דורך דעם וואס ער האט יעצט געזען די תכונת הנפש, דורך דעם האט ער אזוי קלאר פארשטאנען וואס איז די זאך פאר זיך, האט ער פארשטאנען דאס פאסט נישט צו מיך, דאס קען איך נישט נעמען פאר מיך, האט ער גע'פסל'ט אלע חיות, אלע בהמות, שרצים, ממתים, אלעס האט ער גע'פסק'נט, דאס איז נישט פאר מיך. ביז ער האט געטראפן חוה און אויף דעם האט ער פארשטאנען, אה, דאס איז פאר מיך. און אויף דעם זאגט די תורה, זאת הפעם עצם מעצמי בשר מבשרי, דאס איז פאר מיך, לזאת יקרא אשה. ואמר רבי אלעזר נאך א זאך זאגט רבי אלעזר, מאי דכתיב וואס שטייט ביי אברהם אבינו, ונברכו בך כל משפחות האדמה, איז אמר לה הקדוש ברוך הוא לאברהם זאלסטו וויסן, שתי בריכות טובות יש לי להבריח בך, צוויי שיינע צווייגלעך האב איך וואס איך וויל צוזאמברענגען מיט דיך, דאס הייסט בריכה רעדט ער נישט דא פון ברכה, נאר ער מיינט צו זאגן אזוי ווי מען נעמט א בוים אמאל קען מען נעמען א צווייגל מען קען עס מחבר זיין מיט א צווייטע צווייגל און דורך דעם קומט יעצט ארויס עפעס א נייע זאך, און אויף דעם האט דער רבונו של עולם געזאגט זאלסטו וויסן, צוויי בריכות האב איך וואס איך וויל צוזאם מחבר זיין מיטן ריכטיגן צווייגל, דאס הייסט איך האב די עיקר צווייגל, איך האב כלל ישראל, זאלסטו וויסן איך וויל עפעס אריינברענגען עפעס א branch פון אינדערויסן, איך וויל עס מחבר זיין צו כלל ישראל. ווער איז דאס? די איינע איז רות, וואס פארשטייט זיך יעדער איינער ווייסט פון וואס איז רות ארויסגעקומען, דוד המלך. און נאך א זאך, די רות המואביה, אוודאי מואב, א מאן מעג איך נישט נעמען, אבער מואביה טאר איך יא נעמען. און נאך איינס, ונעמה העמונית, און אזוי אויך די נעמה העמונית וואס רשי ברענגט שוין ארויס, ווער איז זי געווען? זאגט רשי, אמו של רחבעם, ויצאה ממנו חזקיה, ואסא, והושפט, ווי רשי זאגט דהוו צדיקים גמורים, שפעטער האסטו געהאט יאשיהו הנביא, און ממילא זעסטו דארטן גרויסע אידן, גרויסע גדולי הדור זענען ארויסגעקומען פון דעם, און דא זאגט דער רבונו של עולם זאלסטו וויסן, הגם טאקע איך האב כלל ישראל, אבער זאלסטו וויסן צוויי צווייגלעך וויל איך דא מבריח זיין, צוזאמברענגען און אריינברענגען דאס, כדי עס זאל ארויסקומען די גרויסע גדולי עולם. כל משפחות האדמה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אפילו משפחות הדרות באדמה, אפילו די פארווארפענע משפחות, אפילו די וואס וואוינען ערגעץ אין די מדבר אינדרויסן, פארקראכענע פארשלעפטע פלעצער זאלסטו וויסן, אין מתברכות אלא בשביל ישראל, די ברכה וואס זיי באקומען, יעדע טובה וואס זיי באקומען זאלסטו וויסן דאס געשעט נאר דורך כלל ישראל. כל גויי הארצות, אפילו ספינות הבאות מגליא לאספמיא, אפילו די שיפן וואס קומען מגליא, ס'דא אזעלכע וואס זאגן דאס מיינט France, אנדערע וואס זאגן דאס מיינט Italy, לאספמיא מיינט דאס איז Spain, אינן מתברכות אלא בשביל ישראל, דאס הייסט יעדע זאך וואס געשעט אויפן וועלט, יעדע ברכה, יעדע זאך, זאלסטו וויסן יא דאס האט צו טון מיט כלל ישראל, כלל ישראל דארפן ערגעץ האבן א טובת הנאה דערפון, וועגן דעם געב איך דארטן עפעס א ברכה, די שיף זאל פארן, איי וואס האטס מיט מיך, יא ערגעץ somewhere down the line האט עס א שייכות מיט דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן אלעס ווערט געבענטשט בשביל כלל ישראל. ואמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר. עתידים כל בעלי אומניות שיעמדו על הקרקע, עתידים, דאס הייסט ווען עס קומט די צייט פון משיח, די קרקע וועט ווערן אזא חשוב'ע זאך, און מילא יעדער אפילו ער האט עפעס א אומנות, ער האט עפעס א profession, עט ער דאס אפלאזן און גיין צו די קרקע ארבעטן אויפן קרקע, וואס דורך דעם וועט ער קענען מאכן אסאך מער געלט, אויף דעם וועט ער קענען האבן אסאך מער הצלחה. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וירדו מאניותיהם כל תופשי משט מלכים, די אלע וואס ארבעטן אויפן שיפן דארטן זאלן אראפגיין פון זייערע פון זייערע שיפן, כל חובלי הים אל הארץ, וועלן זיי קומען צו אל הארץ, אל הארץ יעמדו. ואמר רבי אלעזר נאך א זאך זאגט רבי אלעזר, אין לך אומנות פחות מן הקרקע. כרגע זאלסטו וויסן, נישטא אזא מושג ווי א אומנות וואס איז שוואכער ווי קרקע, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק וירדו, דאס הייסט הגם טאקע שטייט דארטן אז צום סוף למעשה מ'וועט גיין ארבעטן מיט קרקע, ווי מ'זעט יעצט אין צייטן פון משיח וועט עס זיין א מורא'דיגע זאך, יעדער וועט עס וועלן טון, אבער זאלסטו וויסן דאך, ס'איז נישט צו זאגן אז דאס איז די שענסטע ארבעט, ווי מ'זעט טאקע די פסוק זאגט וירדו מ'גייט אראפ, כאילו יעצט ביסטו געווען אויף עפעס א העכערע ארבעט, א שענערע ארבעט, מער בכבוד'יגע ארבעט, יעצט גייסטו אראפ צו עבודת קרקע. דערציילט די גמרא אז רבי אלעזר חזייה לההוא ארעא, רבי אלעזר האט געזען די קרקע, דשדו ביה כרבא לפוסיא, ער האט געזען דארטן ווי מען האט געאקערט, איז געווען אנשטאטס נארמאל גייט מען אקערן די לענג פון די שדה, האט ער דא געאקערט אויפן ברייט, דאס הייסט די תלמים האט מען געמאכט אויפן ברייט אנשטאטס די לענג. וואס איז די חסרון? זייער פשוט. אויב גיי איך אקערט אין די לאנג, איך אקער אין די לאנגוועגס, נארמאל ווי ס'ארבעט איז, מ'אקערט, און מ'דרייט זיך ארום, מ'גייט צוריק ארויף, און אזוי גייט מען ארויף און אראפ, כדי צו קענען אקערן די גאנצע פעלד. יעצט יעדעס מאל וואס מ'דארף זיך דרייען אויף אנצוהייבן א נייע שורה, פארלירט מען אביסל פלאץ דארטן. און ממילא וויל איך מאכן וואס ווייניגער דרייען. איז וואס אויב גיי איך יעצט גיין אקערן אין די לענג פון מיין פעלד, איז דארף איך זיך ווייניגער דרייען, פארליר איך ווייניגער פלאץ דארטן. אויב אבער גיי איך אקערן די ברייט, דארף איך זיך אסאך מער דרייען, און אויב אזוי פארליר איך אסאך מער. און למעשה האט ער דא געזען ער גייט אין א פעלד, און ער זעט ווי די פעלד האט מען דארטן געאקערט אויפן ברייט אנשטאטס אויפן לענג. אמר ליה, ער רעדט כאילו צום פעלד, און רבי אלעזר זאגט צום פעלד, אי תשדי עלי ערכיך, אפילו יעצט מען וואלט געאקערט אין דיך, דאס לאמיר זאגן וואלט אויסגעדרייט דעם גאנצן פעלד, און מען וואלט יעצט געהאט געאקערט, די תלמים וואלטן געווען אויף די לענג, הפיכא בעסקא טב מינך. גיין ארבעטן עפעס א געוויסע ביזנעס, איז בעסער ווי צו זיין אויפן פעלד. אין אנדערע ווערטער, די ארבעט אויפן פעלד, ס'ברענגט נישט אריין אזא גרויסע רווחים, ס'ברענגט נישט אריין אזא גרויסע profit, און מילא ארבעטן אין א ביזנעס, דאס וואלט געווען אסאך בעסער, אפילו איך וואלט ריכטיג אויסגעשטעלט דעם פעלד, אפילו איך וואלט אויסגעדרייט יעצט און טאקע די תלמים וואלטן געווען אויפן לענג, זאלסטו וויסן, ניין, בעסקא, גיין ארבעטן אין א ביזנעס, טב מינך דאס וואלט געווען בעסער ווי צו ארבעטן דא אויפן פעלד. ציילט די גמרא נאך א מעשה, רב על לבני שיבולי, רב איז אריינגעגאנגען אין א פעלד וואס איז דורך שפאצירט דארטן דורך די זאנגען פון די שיבולים, און חזינהו דקא ניפן, האט געזען ווי שיין אזוי זיי בלאזן אין די ווינט, אזא רואיגע מצב, און ער גייט אדורך שפאצירט זיך דורכן פעלד. אמר להו, זאגט ער אבער צום פעלד, אי נייפת אסניפי, אפילו דו גייסט דאך דא שיין אזוי בלאזן, און ס'איז רואיג, ס'איז שיין, ס'איז באקוועם, אבער הפיכא בעיסקא טב מינך, גיין ארבעטן א ביזנעס איז אייביג אסאך א בעסערע זאך, און מילא יעצט גיין ארבעטן עבודת קרקע, דאס איז נישט קיין מורא'דיגע מציאה. אמר רבא זאגט רבא, מאה זוזי בעיסקא, א מענטש וואס פארדינט, אדער לייגט אריין בעסער געזאגט ער לייגט אריין אין א ביזנעס, לייגט אריין דארטן מאה זוזי, איז כל יומא בישרא וחמרא, איז יעדן טאג ווייסטו דו האסט א עסק, האסט א ביזנעס, האסט א געשעפט, ביסט מצליח, לייגסט אריין אזוי סאך געלט, דו וועסט האבן דיין הצלחה און פארדעם זאלסטו וויסן, דו ביסט okay, קענסט עסן יעדן טאג פלייש, קענסט עסן קענסט טרינקען וויין, דו ביסט מסודר. אבער מאה זוזי בארעא, ווען דו זאלסט האבן די זעלבע געלטער און דו זאלסט עס אריינלייגן אין א קרקע, מילחא וחפירא, זאלסטו וויסן, עסט איבערבלייבן מיט אביסל זאלץ, מיט אביסל ירקות וואס איז נאכנישט אינגאנצן געצייטיגט. אין אנדערע וועגן און אין אנדערע ווערטער וואס ער זאגט איז, ווי זאל א מענטש אריינלייגן זיין געלט? דו מיינסט לייגסט אריין א קרקע און גייסט אקערן, גייסט האבן פירות, גייסט האבן ירקות, זאלסטו וויסן, די זעלבע געלט וועסטו אריינלייגן אין ביזנעס וועסטו מאכן אסאך מער געלט. ולא עוד, און נישט נאר דאס, אלא מנגיא ליה ארעא. וואס דו וועסט מוזן טון איז, כדי צו קענען טאקע האלטן א פעלד, וועסטו מוזן גיין דארטן שלאפן אויפן פעלד צו גיין האלטן די פעלד, ומרמיא ליה תיגרא, און פארוואס דו גייסט זיך מוזן קריגן מיט די מענטשן צו האלטן דיינע borders, צו מאכן זיכער דו האלטסט טאקע דיין קרקע, מילא זאלסטו וויסן, האבן א עבודת קרקע, יא, ס'זעט אפשר אויס גרויס, ריזיגע שטחים מיט דאס, אבער זאלסטו וויסן, ס'איז א שווערע ארבעט, עסט דיך מוזן היטן, עסט מוזן שלאפן דארטן, עסט נישט האבן קיין נארמאלע שטוב, און פארדעם זאלסטו וויסן, ס'איז נישט קיין גוטע idea צו טון אזא סארט זאך. אמר רב פפא זאגט רב פפא, זרע ולא תזבין, זאלסטו וויסן, גיי איינפלאנצן און זאלסט נישט קויפן. דאס הייסט ווען די מענטש האט א choice, זאל איך יעצט דא גיין איינפלאנצן מיין פעלד און זאל איך עסן פון מיינע אייגענע ירקות, מיינע אייגענע פירות, אדער זאל איך גיין צו די market דארט און קויפן גרייטע, זאגט ער זאלסט וויסן זרע גיי איינזייען ולא תזמע זאלסט נישט קויפן. און אף על גב דכי הדדי נינהו, און אפילו ווען די פרייז איז זיין די זעלבע זאך, דאס הייסט ס'קומט נישט אים אויס בעסער ווען איך נעם מיין אייגענע סחורה, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, גיי נעמען פון דיין אייגענע גיי נישט גיין קויפן, פארוואס ווייל הני מברכן, פארוואס ווייל דיין אייגענע ירקות, דיין אייגענע פירות, די מעשה ידיו וואס א מענטש טוט פאר זיך אליינס, האט א געוויסע ברכה וואס די אייבערשטער לייגט אריין אין דעם, צו עס איז נישט קיין געציילטע זאך, א זאך וואס מען קויפט איז דאך אפגעמאסטן, צו סתם אז דער מענטש האט אריינגעלייגט זיינע כוחות אין דעם, געבט דער אויבערשטער א ספעציעלע שפע, א ספעציעלע ברכה אין דעם, פאר דעם זאלסטו וויסן, ענדערש נעם פון דיינס ווי גיין קויפן. נאך א זאך זאגט ער, זבין ולא תיזל. א מענטש ווען ער זעט די פרנסה גייט אים שווער, האט ער אבער נכסים, פארקויף די נכסים, און זאלסט נישט, און פרוביר עפעס צו מאכן עפעס א געשעפט דערפון, ולא תיזל, זאלסט נישט אנקומען צו א מצב פון עניות. אבער הני מילי באיסטרקי. דאס איז אבער דווקא ווען ס'קומט צו כלים ווי carpet זאגט רש"י אדער למשל סתם אנדערע זאכן, דאס הייסט דו האסט חפצים וואס דו קענסט פארקויפן, נישט אזוי וויכטיג האב איך יא א שיינע טעפיך האב איך נישט אזא שיינעם, ס'מאכט נישט אויס האב איך יא די כלים, נו מ'קען לעבן מיט דעם צו אנע דעם, ענדערש פארקויף די אלע זאכן און זאלסט נישט אנקומען צו א מצב פון עניות. אבל גלימא, אבער דו האסט א שיינע קלייד און זאגן okay, קלייד, איך דארף האבן געלט, איך גיי יעצט פארקויפן די קלייד, זאלסטו וויסן, ניין, זאגט ער, לא מתרמי עליה, תים, לא מתרמי עליה, דאס זאלסטו נישט, דאס דארפסטו נישט גיין פארקויפן, פארוואס אמאל דער מענטש פארקויפט א קלייד, האט עפעס א שיינע בגד, און יעצט האט עס פארקויפט, און למעשה טאקע שכוח דו האסט די געלט, אבער מארגן דארפסטו האבן די קלייד, און נאכאמאל גיין קויפן א נייע איז מער טייערער, עס וועט דאך נישט fit ן אזוי שיין, וועגן דעם זאלסטו וויסן קליידער דאס איז נישט א זאך וואס מען זאל פארקויפן. נאך א זאך זאגט ער טום ולא תשפץ. אמאל א מענטש זעהט זיין וואנט, ס'מאכט זיך א לאך דארטן. זאלסטו גיין אנשטאפן די לאך און זאלסט נישט גיין איבערמאכן די גאנצע וואנט. דאס הייסט אמאל קען מען נעמען דעם לאך דארטן, פארגרעסערן אביסל, אריינלייגן נייע שטיינער, לייגן פלאסטער, מאכן שיין, זאגט ער פעלט נישט אויס. נעם דיין וואנט, ס'איז געווארן א קליינע לעכל דארטן, נעם און שטאפ עס אן און לאז אפ, ולא תשפץ. ולא תשפץ און גיי נישט דארטן שיין רענאווירן, גיי נישט שיין איבערמאכן די גאנצע פלאץ. אויב ביסטו אבער יא א מענטש וואס דיר ברענט, איך קען עס נישט לאזן אזוי, סתם patched up, איך קען עס נישט לאזן אזוי. ער זאגט okay, איז שפוץ ולא תבנה. וואס דו זאלסט אבער טון איז, כאטשיג מאך עס פשוט איבער, רייס נישט אפ די גאנצע וואנט ווייל עס איז געטראפן עפעס א לעכל דארטן, פארוואס אבער גיי נישט בויען? פארוואס שכל העוסק בבנין, ווייל יעדער איינער וואס בויט, מתמסכן, דורך דעם ווערט ער עני, דאס הייסט יעדער איינער ווייסט, מען הייבט אן צו בויען און מען געבט דיך א פרייז און די פרייז הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס, נישט נאר אז ס'ווערט נישט די זעלבע פרייז נאר אלעס קאסט דאפעלט, און ממילא זאגט ער לאז דיך אפ וואס פעלט דיר די גאנצע הויז די גאנצע געשעפט, האסט א לעכל שטאפ עס אויף, ווילסט נישט אויפשטאפן, פיין מאך עס אביסל איבער, אבער גיי נישט צוריק אויפבויען פארוואס זאל עס זיך אנגיין מיט א קליינע לעכל ממילא וועסטו אראפנעמען די גאנצע וואנט, דו וועסט נישט ענדיגן מיט א נארמאלע פרייז, וואס מען וועט דיך נאר זאגן אז עס אלעס קאסטן דאפעלט, עס אנקומען צו א מצב פון עניות פאר דעם זאלסטו נישט טון אזא סארט זאך. נאך א זאך זאגט ער, קפוץ זבין ארעא, א מענטש האט די opportunity, גיי כאפ דיך קויף די קויף לאנד, אין אנדערע ווערטער, ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען דו קענסט קויפן טאקע נכסים. מתון נסיב איתתא, אבער ווען ס'קומט צו נעמען א פרוי, דארט מאך איך שטאטלעך, מאך עס פאמעליך, לויף נישט, כאפ נישט קיין הייסע לאקשן, דו זעסט א פרוי זי איז אפשר א גוטע קאנדידאט פאר דיך, זיי מברר, וואס זענען אירע מידות, ווער איז איר משפחה, איז זי יא פאסנדיג, איז זי נישט פאסנדיג, אפשר דא בעסער, ס'הייסט, ווען ס'קומט צו א קרקע, יא כאפ אריין האסט די opportunity, שפרינג אריין אין דעם, ווען ס'קומט צו א שידוך, slow down מאך זיכער אז ס'איז טאקע ריכטיג פאסנדיג. נאך א זאך זאגט ער, נחית דרגא ונסיב איתתא, ווען ס'קומט צו נעמען א פרוי, גיי אראפ א דרגה. אין אנדערע ווערטער, נעם נישט א פרוי וואס איז די זעלבע level ווי דיך, אדער אפילו א העכערע level פון דיך. ווייל די מינוט אז זי איז אויפן זעלבע level צו א level העכער פון דיך, וועט זי אראפקוקן אויף דיך, דאס איז מיין מאן, וואס? עה. ס'פאסט נישט, וואס איך דארף וואוינען מיט אים, זי וועט דיך נישט רעספעקטירן, עס נישט האבן קיין גוטע שלום בית, עס נאר האבן פראבלעמען. און מילא ווען ס'קומט צו מאכן א שידוך, דארט גיי אראפ מיט א מדריגה. אבער סק דאגה, בחר שובביניא, אבער ווען דו זוכסט דיך א חבר, זוכסט דיך איינעם וואס קענסט זיך אדורכרעדן, דו זוכסט דיך איינעם וואס דורך דעם קענסטו וואקסן, דעמאלטס נעם איינעם וואס איז א מדריגה העכער פון דיך, נעם נישט עפעס איינעם וואס איז א שוואכערע מדריגה פון דיך, דו ווילסט דאך וואקסן, דו ווילסט דאך יענער זאל דיך שטעלן אויפן פיס, דו ווילסט דאך יענער זאל זיין דיין מורה דרך, דו ווילסט האבן א נאנטע חבר קענסט דיך אדורכרעדן, נעמסט איינעם וואס איז א נידריגע מדריגה פון דיך, ער וועט דיך נישט פארשטיין, ער וועט דיך נישט קענען העלפן, און מילא ביי א שידוך גייט טאקע אראפ א מדריגה, ווען ס'קומט צו א חבר, ווען ס'קומט צו א נאנטע, דארטן פארקערט זאלסטו ארויפגיין מיט א מדריגה. אמר רבי אלעזר בר אבינא, זאגט רבי אלעזר בר אבינא. אין פורענות באה לעולם, פורענות קומט נישט אויפן וועלט אלא בשביל ישראל, נאר פאר כלל ישראל. שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, הכרעתי גוים נשמו פינותם, החרבתי חוצותם. דאס הייסט מ'לערנט ארויס פון דארט זאלסטו וויסן אז יעדע זאך וואס געשעט, געשעט וועגן כלל ישראל. ווען ס'געשעט עפעס א זאך ערגעץ איך ווייס נישט וואו, יא יא יא, ס'רעדט צו דיך. דו דארפסט עפעס נעמען א message פון דעם. דו דארפסט דיך גיין מחזק זיין פון דעם. זאג נישט אה וואס האסט מיט מיך, יא איך האב עס געזען, נו. און נאך מער ווי היינטיגע צייטן וואס מ'זעט יעדע זאך, אויפן גאנצע וועלט זעט מען וואס ס'געשעט. און דער רבונו של עולם שיקט א message, קוק איך ווייז עס פאר דיך, דאס איז אנגעקומען צו דיך, אז דו האסט עס געזען, זאלסטו וויסן מ'רעדט צו דיך. וכתיב, און דארטן ווי ס'שטייט דארטן אין פסוק אין נעקסטן פסוק דארטן טאקע, אז אמרתי אך תראי אותי תקח תקחי מוסר, לערן דיך אויס פון דעם, איגנאריר עס נישט, מ'האט דיך עס געוויזן פאר א סיבה, זאלסטו וויסן גיין און מאכן תשובה, טראכט דיך איבער אפשר אפשר דארף איך עפעס מחזק זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעדע זאך וואס געשעט, געשעט וועגן די איד. דערציילט די גמרא אז רב הוה מפטר מרב חייא, רב האט זיך געזעגנט פון רב חייא, אמר ליה, האט רב חייא אים געזאגט, רחמנא לצלך ממידי דקשה ממיתה, איך וואונטש דיר אן דער רבונו של עולם זאל דיך זאל דיך היטן פון א זאך וואס איז ערגער ווי דעם טויט. און אויף דעם פרעגט די גמרא כאילו, ומי איכא מידי דקשה ממיתה, און ער וואונדערט זיך אויכעט כאילו, טויט לכאורה איז די ערגסטע זאך, ערגער פון טויט וואס איז שוין דא אזא זאך? איז נאר פארדאק, רב האט גוט אריינגעקלערט אין דעם, ואשכח און האט טאקע געטראפן, די תורה זאגט אונז, די פסוק זאגט אונז, ומוצא אני ממות את האשה, וגומר, עס הייסט אמאל קען זיין א שלעכטע פרוי, דאס איז נאך ערגער ווי דעם טויט, און אויף דעם האט אים אנגעווינטשן זאלסטו וויסן, זאלסטו זיין געבענטשט, און זאלסט נישט צוקומען צו אזא סארט זאך, אפילו די זאך וואס איז ערגער ווי טויט, פון דעם זאלסטו קענען אויסדרייען. דערציילט די גמרא אז רב הוה קא מצערא ליה דביתהו, רב זיין ווייב האט אים טאקע אביסל געמוטשעט, זי האט אים מצער געווען, און כי אמר לה ווען ער האט געזאגט צו זי עבידי לי טליפכי עבדה ליה חמיצי, ווען זי האט אים געבעטן פאר עדשים, sorry ווען ער האט זי געבעטן פאר עדשים, איז זי געקומען זי האט געבוי זי האט אים געקאכט עפעס א צווייטע ירק, עפעס א צווייטע קטניות, און פארקערט אויך ר' חמיצי, ער בעט ווייסט וואס מאך מיר די ירקות, מאך מיר די סארטן בונדלעך, מאך מיר די סארטן קטניות, עבדה ליה טפילכי, טליפכי האט זי געמאכט פאר אים עדשים, פונקט פארקערט וואס ער האט געבעטן. דערציילט די גמרא אז כי גדל חייא בריה, ווען חייא זיין זון פון רב איז געווארן גרויס, אפיך לה, איז ווען די טאטע האט עפעס געבעטן, האט ער געזאגט פארן קינד קענסטו בעטן די מאמע זאל מאכן דאס, און ער איז געגאנגען זאגן פונקט פארקערט, דאס הייסט ער האט געוואלט לאמיר זאגן עדשים, איז געגאנגען צו זאגן צו די מאמע זאלסטו וויסן דער טאטע וויל האבן חומצה, פארקערט טאטע געוואלט האבן חומצי, איז די קינד געגאנגען צום מאמע זאגן אה דער טאטע וויל האבן די עדשים. איז אמר ליה, און די טאטע זעט אה אויף איינמאל די מאמע שטעלט זיך צו, האט ער געזאגט, דער רב האט געזאגט צו זיין זון חייא, wow, יעלי לך אימא, די מאמע, די מאמע האט זיך אסאך געמאכט, זי האט זיך פארבעסערט, איך האב יעצט אייביג געליטן אלע יארן, איך האב זי געבעטן דאס מאכט זי יענץ, און אויף איינמאל זע איך זי שטעלט זיך צו, wow, די מאמע האט זיך גאנץ שיין געמאכט. אמר ליה האט חייא געזאגט ניין ניין ניין, אנא הוא דקא הפכינא לה, איך בין דער וואס האב עס איבערגעדרייט, דאס הייסט איך הער וואס דו ווילסט, איך ווייס זי גייט דיך מאכן פארקערט, האב איך עס געזאגט פארקערט פאר זי זאלסט באקומען די ריכטיגע זאך. אמר ליה האט אבער דער טאטע געזאגט צו אים, היינו דקאמרי אינשי דאס וואס מענטשן זאגן, דנפיק מינך טעמא מלפך, דאס הייסט דער וואס קומט ארויס פון דיך, אמאל לערנט ער דיך אויס וואס צו טון, אין אנדערע ווערטער, דו האסט מיך איבערגעקלירט, כאילו ס'איז אים נישט איינגעפאלן דאס, איך ווייס נישט פונקטליך וואס מיינט צו זאגן, כאילו ס'איז אזא באמבע idea דאס צו זאגן, אבער ניין, אזוי האט ער געזאגט פארן זון, כאילו דו האסט מיך איבערגעקלוגט, און כ'זע וואס קומט ארויס פון מיך האט מיר געמאכט מער ווי איך אליינס האב געטון. את ל, אבער זאגט ער אים ווייטער, את לא תעביד הכי, טו אבער נישט אזוי, שנאמר, למדי לשונם דבר שקר אהבה. דאס מיינט צו זאגן, גיי זאגן שקר, אפילו ס'איז טאקע, דו ווילסט מיך מכבד זיין, אפילו טאקע דו מיינסט ס'איז גוט, אבער א מענטש וואס זאגט שקר ווערט צוגעוואוינט צו זאגן שקר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז טאקע אין אזא סארט מצב, טו נישט אזוי, און פאר דעם בעט איך דיר זאלסט אויפהערן דערמיט. צדיק גמור נאך א זאך, רב חייא הוה קא מצער ליה דביתהו, רב חייא אויך, דאס איז נישט דער זעלבער מענטש, דאס איז פריער געווען חייא יעצט איז רב חייא, ס'איז א צווייטע אינגאנצן, זאלסטו וויסן, זיין ווייב אויך, זי האט אים געבאדערט, זי האט אים געשטערט, כי הוה משכחת משכח מידי, אבער יעדעס מאל ווען רב חייא האט געטראפן עפעס אויפן market, עפעס א זאך וואס ער ווייסט זיין ווייב האט ליב, צייר ליה בסידרא האט עס איינגעפאקט אין א סידור, ומייתי ניהו עלה, און האט עס איר געגעבן, און דורך דעם וואס ער האט עס אריינגעלייגט אין א סידור, פשט איז, אוי איך וויל עס שוין געבן, כאילו איך האב נישט געהאט קיין צייט עס איינפאקן און שיין מאכן, פארקערט, איך האב אזא אהבה, אזא תשוקה צו דיך, דא וויל איך עס דיר געבן. אמר ליה רב, אבער רב האט געזאגט צו אים, הא קא מצערא ליה למר, זי איז דאך א פרוי וואס איז דיך מצער א גאנצע צייט, און יעדעס מאל לויפסטו דו קויפסט זי מתנות, וואס איז די מעשה דארטן? אמר ליה האט ער געזאגט, איך ווייס זי איז מיך מצער, און טאקע ס'שטערט מיך, אבער זאלסטו וויסן, דיינו שמגדלות בנינו, ס'איז גענוג אז זיי זענען מגדל אונזערע קינדער, ומצילות אותנו מן החטא, און זיי זענען זענען אונז מציל פון א חטא, און פאר דעם זאלסטו וויסן. וויל איך נישט גיין קעגן זי, און פארקערט איך וויל זי מכבד זיין, און הכי נמי ס'איז נישט די בעסטע, אבער זאלסטו וויסן, די פאקט וואס זי טוט די זאכן, זי איז מגדל בנינו, פארשטייט זיך לתורה, און זי איז אויך, זי איז מציל אותה מן החטא, פאר דעם זאלסטו וויסן וויל איך זי אלע געבן די מתנות, און פאר דעם דארף אונז זיך טאקע לערנען פון דעם אויך, אז אפילו א מענטש אמאל האט עס נישט אזוי לייכט, אבער דאס האט אוודאי, איז מגדל בנינו, מציל אותה מן החטא, אויף דעם אליינס באקומט זי שוין א געוויסע ליבשאפט פון איר מאן, און דאס איז געווען טאקע די מתנות וואס ער האט דא געקויפט פאר זיין ווייב.